Lakhain koi rapon Nilip MSC constituency ke parlo choki hola higher secondary school along HSLC Asatlang ke tok ke chengsier ni mesen pen ke pachun po. Lokacharli heno pirthe ameglo jongsi lokacharli jongsi ave pulote nona kai munit marek e hok abang avitat dahai. Aningkan wang ason thak si pining surihini raing koi rak thoma ningkana pharman asam angkang arlo jesemet seba board pen kibi pon Asatlang pini therepo ni phai ke thom homtar ni pen chengpon. Lason thosi Nilip along Asatlang ki tok mesen pen kapangcheng dunlo. Choki hola metric examination center along kadokave govla pen private school kadokwe humnar kep ando. La humnar kep school ang bong pen kadokave pharo ke thomra thom kep rasir kep aloke charlia sumaratum Asatlang tokponlo. La song bong pen bang pharoi sira trok kep ke sopinzo tum la pen bang pharoi sira trok si kep rasir kep ke sorlo tumsi kidamtang therepo ni phai ke thomar ni pen Asatlang ke tok pangcheng ponsi ke cheng siar ni mesen la pen insamjin pensi pajut bonlong pamilu. Matriculation Examination Center Officer in charge mate choki hula HS School Principal Dr. Ronjit Rohang pen kaningje ponke nonaman examination holarlo thangnata ke benke phanabe. Athe ke invigilator tuma phan mate Asatlang ke toga dimalong kilang chari dunjia bang hutina phan sitame seke pipon pamisi Asatlang ke togalong kilang ke chari dunjia phan ke patang pon puta phirang ke tumangno nang khanno. HSLC Center along total abang ke Humnar Cap School feeder school pangrum rapet pen 339 a candidates do. Aswang bong pen 160 abang ke male lo 179 abang ke female lo. Tante pini ke cheng ponsi labang so Asatlang tok pono la sila non an ko pini akasiksa kaning nap la so exam tok ye phan kachitong do ma. Akasing sak thang nata we athemani tum la so prang mala metric Asatlang pangcheng sia prang along tina school pan kebang invigilators tum phan ang same tum seke pe pon mane invigilators training pu pado pon hala so ho da training ho se than lab loje peneng bangke metric Asatlang ke toknang ji aron masab ka cheprek do pala atheke anikan wang ke objective type do pus da me 10 marks ta peneng bangke subject pli mate main subject core subject along mathematics science social english along bangke objective types do Koilang mati pen Samson inti Karbiang long life